เตียรณาช่วยออกตาจาတော့ယောဂီတို့ရောစင်များအလုံးမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်အရိယာကိုကလေးမြတ်တာစွာထိုင်ပြီးတော့အာယုန်တစ်ပါးစိတ်မသွားစီပဲနဲ့တရားတော်ကိုနာယူနိုင်ကြပါပြီ။ရှင်ဤသာသနာတော်နှစ် 2582ခုမြန်မာကောဇာတက္ကရာ1320ရာရှစ်ဆက်တခုတပေါင်းလဆန်း10ရက်ကရစ်နှစ်2020မြေနှစ်3လပိုင်း3ရက်နေ့ညဂျေဇူရောရှင်အက္ကမဘာဏိတမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဤတရားဌာနရန်ကုန်တိုင်းကမာယုတ်မြို့နယ်ဟန်သာရိတ်မော်အိယာယူဇနလန်းနှစ် ကွန်ကျန်သုံးလန်းထိတ်ရှိဓမ္မပုဇနိယနေရာဌာနနိုင်ကမာယွမြွနယ်ဘောဇဂံတွင်တရင်သုံးစံပြောတော်မူကြကုန်သောမြတ်စွာဘုရားအမှုရှိသောအရိယာနယ်ဝင်သံဃာတော်ထေအရှင်သူမြတ်အပေါင်းတို့အားဦးထိန်ပန်းစင်လျက်မြို့မြို့ဖာလူကြီးမင်းများအားအမှုထား၍ကမာယွမြွနယ်အမှတ်၄ရပ်ွက် ဟန်သာရိတ်မော်အိယာမိသားစုများ၏ဒါနအဆုစုအမြဝေခြင်းနှင့်30ကြိမ်မြောက်ဓမ္မပုဇနိယအခါကာလဒုတိယညတရားတော်နာကျွမ်းရောက်တော်မူလာကြကုန်သောယောဂီသူတော်ရှင်များအားလုံးစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ဤချမ်းမာခြင်းပြည့်စုံစွာနှင့် ဘုဇင်းတို့ဟောပြောပြသမယ်သစ္စာတရားများကိုနားလည်နိုင်ကြပါစေ။နားတဲ့အတိုင်းလည်းသိကြပါစေ။သိတဲ့အတိုင်းလည်းဒီဘဝဒီခန္ဓာမစွန့်ကြခင်ကိုတို့ခကိုလက်ဆသိအောင်ကျင့်ကြံကြိုးကိုပွားများအားထုတ်နိုင်ကြပါစေလို့ရှင်းဥစွာမေတ္တာဘုဒ္ဓပြလိုက်ပါတယ်နော်။ သစ္စာတရားတော်တို့ကိုဟောကြားရ၌သစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားတော်တို့ကိုဆရာမကူတယံဘူးညံတော်မြတ်ဖြင့်ကိုရိုတိုင်အကျွင်းမဲ့ထိုးတွင်သိမြင်အောင်မြင်တော်မူပြီးတတ္တဝဝိနည်းအပေါင်းတို့အားသစ္စာရည်အမြိုက်ရှိတော်တို့ကိုတိုက်ကြွတော်မူပေးထသောမဟာကရုဏာတော်ရှင်ဗုဒ္ဓံ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီး၏ဂုံတော်ကျေးဇူးတော်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကောင်းစွာဟောကြားဆုံးမတော်မူခဲ့၍ဆုံးမတော်မူသည့်အတိုင်းလိုက်နာကျင့်ဆောင်သောပုဂ္ဂိုလ်အပေါင်းတို့အားကျင့်ဆောင်သူတို့အလျောက်အခါမလင့်သောအကျိုးကျေးဇူးအထူးတို့ကိုပေးစေတတ်သောဓမ္မတရားတော်မြတ်တို့၏ဂုံတော်ကျေးဇူးတော် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီး၏အဆုံးအမဓမ္မဒေသနာတော်တို့အားယနေ့နှစ်ပေါင်း2500ရာ60သုံးခုနှစ်တိုင်တိုင်အတွန်းရှည်တည်တံ့ခိုင်မြဲအောင်အစဉ်အဆက်ထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်တော်မူလာကြကုန်သောတန်ခမ်းတန်ဃာတော်များအပေါင်းတို့၏ဂုံတော်ကျေးဇူးတော်နှင့်တကွာဦးစဉ်အားဤသစ္စာ၄ပါးမြတ်တရားတော်တို့ကို ကိုယ်တိုင်လည်းနာကြသိရှိနိုင်အောင်ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အားလည်းယခုကဲ့သို့တဖန်ပြန်လည်ဟောပြောညွှန်ကြားပြသနိုင်အောင်ဤပေလမ်းပြသွန်သင်ဆုံးမပြီတော်မူခဲ့ကြသောဘဝတစ်ပါးသို့ွယ်လွန်အနိစ္စရောက်သွားခဲ့ကြပြီဖြစ်သောမွေးတဖခင်ဂျေဇူးရှင်ကြီးနှင့်မွေးသမီးခင်ဂျေဇူးရှင်ကြီးတို့၏ဂုဏ်ဂျေဇူးဆရာသခင်ဖြစ်တော်မူသော ကျေးဇူးတော်ရှင်အက္ကမဟာပန္တိတမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီး၏သီလဂုံတမာတိဂုံပညာဂုံတို့အားပူဇော်သောအဖြစ်၎င်းကျေးဇူးဆတ်သောအဖြစ်၎င်းဦးစိန်ဤမျက်မှောက်သို့ယနေ့တရားတော်နာကျွမ်းရောက်လာကြသောတန်တရာဤဆွေတော်မျိုးတော်အပေါင်းတို့အားကျေးဇူးဆတ်သောအနေနဲ့ဟောကြားသွားမည် ဓမ္မဒေသနာယဓမ္မပုဇနိယဓမ္မဒါနကောင်းမှုနိဗ္ဗာန်စုနတ်လူသာဓုခေါ်စေသော
ကဲဦးဇင်းတို့သရောကောင်းတို့တွေအားလုံးတရားဟောတရားနာတရားအလူတော်မစကြခင်တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဤမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးအားပူဇော်ကတော်တော်အဖြစ်ဦးဇင်းကငင်္ဂဝါလူသေစုမကပွင့်တော်မူသွားခဲ့ကြပြီဖြစ်တော်တာဝိညုတညာတော်ရှင်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်တိုင်းဖျားရှင်တိုင်းဟောကြားဆုံးမအပ်တဲ့ ဩဝါဒပါတိမောက်ဒေသနာတော်ဖြင့်ပူဇော်ကြတော့ပါမယ်တို့ဒကာတော်မှာအာလုံးလက်အုပ်ချီအာယုံပြုပြီးတော့ငါတို့သည်ဖျားရှင်တိုင်းဖျားရှင်တိုင်းဆုံးမအပ်သောအဆုံးမဩဝါဒကထာကိုငါတို့နားနဲ့ဆက်ဆံဈာနာပူဇော်ခွင့်ရကြပြီလို့ဒီလိုနှလုံးသွင်းပြီးတော့နာယူပူဇော်ကြရအောင် နမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တသဗ္ဗဘာပတ္တအကရဏံကုသလတ္တဥပသမ္ပဒံသစိတပရိယောတပနံဣဒံဗုဒ္ဓနာသာသနံခန္တီပရမံတဘောတိတ္ထိခ နိဗ္ဗာနံပရမံဝရန္တိဗုဒ္ဓံနာဟိပပစီတောပရုပဂါတိနသမနောဟောတိဝိဟေထယံတောအနုပဝါတောအနုပဂါတောပါတိမောက္ခိသသံဝရောမတ္တိညုတ္တသဗ္ဗတသမိန်ပန္တင်သယနာတနံ အတိစိတ်တေသအာယောကောဣဒံဗုဒ္ဓနာသာသနံဩဝါဒပါတိမောက္ခေအခါတာရောယေသဗုဒ္ဓအတိတာသယေသဗုဒ္ဓအနာဂတာပိစုပ္ပန္နာသယေဗုဒ္ဓသဗ္ဗေဝန္တာမိတေအဟံ သဗ္ဗပပ္ပတအလုံးစုံသောအကုသိုလ်ကိုယံအကရဏံအကျင့်မပြုကျင့်ခြင်းသည်၎င်းကုသလသကောင်းမှုကုသိုလ်ကိုယာဥပသမ္ပဒါအကျင့်ပြည့်စုံစေခြင်းသည်၎င်းယံသစိတ္တပရိယောတပနံအကျင့်မိမိစိတ်ကိုဖြူစင်စေခြင်းသည်၎င်း အတိရှိဤဣဒံဤအဆုံးအမဘုံတို့သည်ဗုဒ္ဓနံပွင့်တော်မူပြီးကြကုန်သောရှင်တော်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ဤသာသနံကြီးစွာသောအဆုံးအမတော်သည်တိတိခာတိခံခြင်းဟုဆိုအပ်သောခန္တီခန္တီတိခံခြင်းခန္တီသည် ပရမံမြတ်သောတပောအကျင့်သည်နိဗ္ဗာန်ကိလေသာမငြိမ်းအေးခြင်းနိဗ္ဗာန်ကိုပရမံမြတ်၏ဟူ၍ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရှင်တို့သည်ဝရန္တိဟောတော်မူကြကုန်၏ပရုပဂါတိသူတော်အသက်ကိုသတ်ဖြတ်လေရှိတော်သူသည်ပပစီတော် ယဟံမြည်သည်ဝမြတ်သောအကျင့်ကိုကျင့်သုံးတော်သူသည်နဟိဟောတိစင်စစ်မဖြစ်ပရံသူတစ်ပါးကိုဝိဟေထယံတော်ကိုစိတ်ပင်ပန်းအောင်ညင်ပန်းနှိမ့်ဆက်လေရှိတော်သူသည်သမနောဗုဒ္ဓဤတပိသာသာဝကမြည်သည်ဝစိတ်နှလုံးငြိမ်းအေးချမ်းသာသူသည် နာဟောတိမဖြစ်အနုပဝါတော်မဆွဆွဲမကဲ့ရဲ့ခြင်းသည်၎င်းအနုပဂါတော်မငင်းစေမနှိမ့်ဆက်ခြင်းသည်၎င်းပါတိမောက္ခေအကြီးမှုဖြစ်သောကာယဝစီမနောသုံးလီသောသီလတို့၌တံဝရောစကောင်းစွာဆောင်စည်းခြင်းသည်၎င်း ဗဒ္ဒသမိန်သွမ်ဘောဇင်ဤမတ္တိညုတ္တာသအတိုင်းရှိကိုသိသည်ဤအဖြစ်သည်၎င်းဗန္တင်သယနာတနံ
สิ่งยามเชิดดอนียาเจ้าในนิจินดีละกาวอดีตสิ่งดีสิ่งกูสุยาเจนดีหูดออดีตสิ่งดาติขับระในอายุก็สั่งลงลาผิวเจนดีละกาวอธิษฐีเอเดนเอโซมาบ่าวดูดีปูดานันเป็นดอมูจีจากงดอ ชินโดบุตรมิยาสวามิยาชินโดอิตาดันนันจีจวาโดอโศอมาโดดีโอวาดาบาดีมาคีโอวาดาบาดีมาดิตนาโดตุงกาธาดูกูตาเบนยุดาชุนยันโดมิยาเพ็งเอคาดาโรโฮจาสุมาโดมูอากงโดอดีดา กิงกาวาลุเตสุมกะเวนโดมูจีเชโดมูจากงโดจีบูดาสะอจิมยาสวาพยาชินโดดีละกาวอนาคดาเวนโดมูลดัมเชโดมูจากงโดจีบูดาสะอจิอเชมิดียาอาซาชิกงโดมยาสวาพยาชินโดดีละกาว วิสุบันนาเป็นดอมูเซฟเชดอมูจากงดอจีบูดาสะอจีอชิงโกดมะยาสวาพยาชินดูดีละกาวดันติเทียนชาปงดีชิดอมูจาบาบิโกอิอหังยุนันนับชางาขันดากูตุงามิโคพยาดบิโดดีตาบิ คติอุดงอโลงสงกงโตติบุตรีอวาระปฏิมาดีตนาโดดุงโกตะวิญญาชุนยันโดมยาพิโฮจาสุมาโดมูอากงโตเป็นโดมูปีเป็นโดมูลดะเป็นโดมูเจทูมยาสวาพยาชิงกุรมยาจิโดโกวันดามิ แกอารมณ์นู่นก็ทำอะไรทีนี้พี่อันเดียร์เดียร์บอกเองก็รอละฮันตายิ่งมองเอียมีตาสูรุ่ยแต่น่าสุสุก็มีอาวุธเจนเนอร์ดูอาจจะยังต้องเสียมีอาเดียร์อารมณ์เวจีเขากันละทีเดียร์อารมณ์เวมาอุจินุดรี โอเซนเน่ตรงนั้นก็จิ้งจุกอยู่เจนนะก็ซึ่งตรงนั้นโอเซนโนโอวาระปฏิมาอุติธนาโรมาแต่เป็นยุคดันยันโนเชียมยาสวาพยาดังพยาดังหัวใจเกเรลุดิลุสูชิพยาดังพยาดังก็โอวาระปีเย็นที่ได้ไม่ปีเร่เด็ดดิลุเป็นที่โอวาระก็เป็นปีเร่ พูดมิได้พยายามดีไม่ยิ้มจ้วนไหนเนี่ยพยายามดีกันเลยดีโอ้ดากูอาลงแต่ยืนยันเถอะพี่จ้าตัลูน้องเป็นดอมูลดั้งพยายามเชื่อในเลดดาวไปปีเลยไม่สุดหรอแต่เป็นยุคดั้งยันโนเชื่อสุดละก็อาลงนั่นเลยพี่จ้าเลยได้อาลงส่งที่มีเนี่ยพวกกูยืนดีลูกสมศิวละเอ็นที่มีเนี่ยเอ็มดัง ญาณจีเดปัญญาจีเดปกุฎิบ่เปียฮอกละเอริปัญญาจีเดปกุฎิไปเดอสงมาอสงมามาปฐมสกะลงนี่ล่ะบาเปียวเลยสรตัปปะปัปปัตตะอกรณังเนี่ยบาเร
ตะบะอะลุงสุดะเปียวดะปะเลยเนาะตะบะอะลุงสงเนาะปาปัตตะมะก้องมุโรโกอะกะระณะมะปิゅเนมะจิ้นเนมะผิดสีเนเดี๋ยวรู้เปียวล่ะเนาะมะก้องมุฤมะผิดสีเนตะเป็นอยู่ดัญญะศีลนี่เปียวได้สึกากุตละตะอุปะตัมปะระก้องมุกุโรโกปิ้สงเสียแม้ผิดบ่เสียแม้ดิสึกานี้ณะลุงตาชื่อไปมา ดาเนสถาภิโรนอกซ้องกะอไปมาบาเปียวทาเลยสรอดิสิทธิ์ติสอายโกเนี่ยอ๋อสิทธิ์กูอโซยะดูผิดอ่ะเมบาเลยสิทธิ์กูอโซยะดูผิดอ่ะเมเนี่ยทีรออุเซนโนกะก้าวเชสเวจิเมสรยิงมะก้าวมุฤไม่ลุผิดผู้ก้าวมุฤปี่ส่งผู้บาอโซยะมาผิดมั้ย ที่ตะคู่อ่ะเนาะเอ้อตะคันเตย่าดอฤาเนี่ยมาแล้วชื่อนี่ล่ะกะสิทธิ์ณนิยติโลกโลกโลกะนี้ก็สิทธิ์ณสิทธิ์กะนิยติซ้องนี่ดิโลกะนี้ก็บดุอ่ะซ้องโลกะนี้เนี่ยกองจินซูจินญัดชิ้นยกชิ้นเนาะ တန်ဖိုးရှိခြင်းတန်ဖိုးမဲ့ခြင်းအလုံးကိုတဲ့စိတ်ကဆောင်နေတယ်တဲ့ဒါလည်းဥစဉ်တို့ကြည်ကြည်ပြင်းပြပြဒကလော်ဒေါ်လာအဆုံးမတွေနဲ့နိုင်ရှင်ပြီးကြည်ဟောဒီကမ္ဘာလောကကြီးတိုးတက်ထွန်းကားလာမှုတွေပြတ်ပြတ်သုံးမှုတွေအလုံးစုံဟာဒီစိတ်တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့နေတယ်ကမ္ဘာပြတ်တာတောင် လောဘအာကြည်ရင်တဲ့ရေကြောင့်ဖြစ်မယ်တဲ့ဒေါသအာကြည်ရင်မီးနဲ့ဖြစ်မယ်တဲ့လောဘအာကြည်ရင်ရေနဲ့ဖြစ်မယ်ဒေါသအာကြည်ရင်မီးနဲ့ဖြစ်မယ်မောဟအာကြည်ရင်လေနဲ့ဖြစ်မယ်ဟောသဘာပြတ်တာတောင်ဒီလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့စိတ်တွေပေါ်မှာမှီနေတယ်လို့တို့ကောက်ချက်ဆွဲလို့မရဘူးလားမရပါဘူးကောင်းပြီစိတ်တည်နာနေရတဲ့လောကစိတ် ဒီနစိတ်ကပဲအာလုံးကိုကပ်ပြီးတော့ဆွဲဆောင်သွားတာစိတ်ဆောင်ရာအာလုံးပါသွားကြတယ်စိတ်တေနာဧကဓမ္မတာတခုတည်းသောတရားဟာစိတ်ပါပဲတဲ့ဟောပါတယ်စိတ်ပါပါဒါဖြင့်ကုသိုလ်ကောင်းတို့ကိုချမ်းသာစေမှုဆင်းရဲစေမှုဘုသူ့ပေါ်မူတည်လဲစိတ်ပါပါဒါဖြင့်ကုသိုလ်ကောင်းတို့ကိုချမ်းသာစေမှုဆင်းရဲစေမှုဘုသူ့ပေါ်မူတည်လဲစိတ်ပါပါဒါဖြင့်ကုသိုလ်ကောင်းတို့ကိုချမ်းသာစေမှုဆင်းရဲစေမှု
Bedu bawa mudi. Sejata ika damata sejtina wata menwegu. Nwachiya nauka ni lewin dao syau lai dua dulu be. Sej nauka be alongka bilai ni jarare. Suro. Dabi dalau soe along yemi bami. Along zong bebo mudi. Aku le. Loga bawa njini ma loga raji de kuloma be dan dan ya tada katong bari yang tu yo ngaba biri no menying macam bata maya cok cok yo yo tidi lan la so yang zik di ne meni jaya ula kera di o betu cok no magau ne aku du sik di mia la jawi so yi loga ji de kulong Nyingjian mu mishirahu, chandan mu mishirahu, so yin teilan bi niyami. Hoda no? Didai alo tabo pao la? Letha la? Dabi ye. Eri say say sura. Madhu say go biyo la. Gozi gozi. Ko sei ko ko ayin wibhaya ma. Amma kariya. Ha, taloka longa luriya loba jini ra go. Taloka longa luriya dhota jini ra go lo. Turoha rego le biro bjitin bokha syongcha wibhaya ni ma te. Ko sei ko wibhaya jenga. Po biro. Jomashi ula. Alam sejana?
ตะโลกะลงโกอุซินุตรองก้องโนเปลี่ยนနိုင်ล่ะเปลี่ยนနိုင်ပါဘူးဒီတော့อุซินุกูกูกูเปลี่ยนมั้ยဆိုရင်ก็เปลี่ยนနိုင်ပါဘူးครับเปลี่ยนနိုင်มั้ยเปลี่ยนနိုင်เปลี่ยนနိုင်ครับแต่คันใส่ๆนอกตะคอเนี่ยสอพยาပြောถ่าเนี่ย ปัปปะตะเหม็งระมติมโนมโนဆိုတဲ့ตรองก้องတို့ဥစဉ်တို့စိတ်ดีတဲ့ปัปปะตะเหม็งမကောင်းမှုနိုင်ตาလည်းရမတိမွေ့လျော်ဤเนาะဒီစိတ်ကဘယ်မှာပြောမှန်ပါပါဗျာခက်တော့ခက်ပြီเนาะစိတ်ကလောကကြီးကိုဆောင်နေတယ်ဆိုတော့လောကကြီးဆိုတော့ ကိုယ်နဲ့အလန်းမမိတာတွေလိုက်ပြီးတော့စဉ်းစားနေကြမဲ့အစားကိုယ်လလန်းမိတာကိုကြည့်ကြရင်လောကဆိုတာဘာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဒီခန္ဓာကြီးကလောကကြီးပဲဟုတ်ကလားကိုယ်လောကဆိုတာကိုယ်နဲ့ပတ်သက်ဆက်နွယ်နေတာကိုယ်လောကနော်ကိုယ်မျက်စိကမြင်နေတာကိုယ်လောကကိုယ်နားမှာကြားနေတာကိုယ်လောက กูเมสิโกนากุขันธ์นั้นเนี่ยที่ตุ้ยเสร็จสรรพ์หมดไม่ใช่ยังไอ้โลกเนี่ยกูเนี่ยไม่ใช่เนาะหอกกะล่ะครับเนี่ยก้าวมีเอ้อโลกันโลกสู่ราตะเกเรบาเล้ลุมียังกุขันธ์น่ะเบ้ลุพี่อ่ะบาละเล้กุขันธ์ครับอารมณ์อารมณ์อี้จีเลยเนาะเนาะเกจีก็เลยคิดก็คิดเป็ดจีเนาะ เรียนจีนี่แหละเหมือนมานักงานนี้ก็อาเมียโลอภิเภกกันนี่โหลบอกดิโหลบอกเปล่ามาเนาะแล้วก็บ่อาจีผิดน่ะเนาะเออกบายะยะมาซูว่าได้โคโรนาไวรัสยอกาจีกั่นกั่นยอกาจีป่ะถ้าตีแล้วตีนี่ล่ะตีบอกเสียไม่รู้กบายะก็ world village เนาะยัวอเส้นเราไปสิโดดอารมณ์เย็นตานี่ล่ะอารมณ์จอตีตัวดาตองๆจอ4ตองเนี่ยยกตัวไป4ตองจอตัวไปทีนี้ ဒါကတေယဝင်ကျင်ညာတာတရားမဝင်အားလုံးသိပြီသားသားတရင်အမောင်ချတဲ့အတိုင်းပြီမှာတို့လည်းနှစ်ပေါင်းများစွာအမောင်ချတဲ့ထဲနေခဲ့ရတာအကြောင်းဆုံးသိပြီလားနော်သိကြောင်စီကောင်းတယ်။ဒီမှာရေးတစ်ခုလုံးကိုချင်းချောက်နေပြီဒါပေမဲ့မြန်မာပြည်ရောအေးစေပါပဲနော်ခုကြည့်တယ်ဟိုတနေ့ကဖြီးသွားတော့လေအဲ့ဒီလူမျိုးတွေအများကြီးပဲဝင်လိုက်ထွက်လိုက်သွားကိုတော့အနာမကပ်ရဲဘူးဘာလို့ဆိုကိုတိလာကိုမယုံလို့နော် อนามกะเยวนอกสุขาอ๋อตะเกเรอะลิเตติมาแล้วจี้ไล่แต่บาสิสซีเยมันไม่ชื่อบาจำมาเยซองชองมูมาแล้วไม่ด้วยเออไอ้อปอกติมาไม่เป็ดเพลเนี่ยတော့จันนาแล้วเป็ดเลยสิ้นซ่าได้อุเซงงาเตียบ่อนี่น้าไปไล่อ่ะมะล่ะทุบ่าวเนาะโหตุဝင်แม่อปอกกันมาไม่เป็ดเพลเนี่ยတော့งารู้อากุตุผิดตาไปอัพัดติมั้ยกุตุผิดมั้ยไอ้โหลเสร็จลงออกมามั้ย เออบดุลุบดุลุอยู่เนาะหมอบแล้วตีแม่หลุตีมาเว้ยบ่กว่าเนาะเอาซะတော့โหอืมปัญญาแม่ใต้ดีมาเนี่ยก็ตัตติไม่ใช่เตยบ่จองกูใต้มีกูบ่รู้ลงจองอ๋อมาไม่ติจักเออถ้าไล่တော့ตรุมาไม่ลุ่นไหนกูหลุฤกูลงอ๋อลุ่ยอยู่มั้ยมาละบาครับเออทีเนี้ยเลยฮ้อบ่สึกกู้มีอืมเออไอ้ห่าอ้าลงห่า โลกะลงบาริผิดนี่เด้สู่ล่ะแท้กูโลกะบาผิดนี่เลยสู่ล่ะก็โหอี้จี้เด้โหลต้องตัดลงไม่เอาล่ะครับผมครับเนาะเอ้อกูกูกูอิงลงจงอ๋อเนาะกาแกวท้าบ่หลุอ่ะไม่หลุอ่ะเออตรองก้องโนตรุฤไอ้นี่เปลี่ยนบ้าก็จ้างยอดล่ะแม้อันตรายฤนี่ ตรองก้องโนโลกะโลပြောတယ်ဒီခန္ဓာယုတ်နံထဲမှာရှိနေတဲ့กิเลสตาอันตเรပါတယ်ပါတယ်กิเลสตาอันตเรဒီလိုပြောရတာကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့စိတ်လို့ပြောတယ်ตรองก้องโนမှာဒီခန္ဓာမှာတကယ်ရှိတာယုတ်တရားနဲ့နံတရားနံတရားထဲမှာစိတ်ဆိုတာဘာတရားတော့နံတရားစိတ်ဆိုတာက အဲ့ဒီနံတရားထဲမှာပူပေါင်းကန့်ညိလာမဲ့ကိလေသာနော်အကုသိုလ်တွေကိုဖြစ်ပေါ်စေတာလောဘဒေါသကိလေသာတွေမရှိဘူးလားရှိပါတယ်။
Ini kilita sehdiha, kilita riha, kilita dikira sitetik. Ini sitetik dia dibaga sehku luancong thayi. Ku loga biasime. Hukana? Ero, ini vaidat dine kilita bhaya jau siakon. Vaidat ke alonzong tayin de bawa bupa. No? Kudu bawa miyazwa tanda ya tizi gaya badule. Hobi. Tapi itu jauh malah, itu jauh. Ero, di sisi sa ayogo, segu suya du pima, tadi ke ero, uzen itu orang tu ye pandai lu piwa, na, amian zoom pandai. Uzen itu orang tu alu koko ku, mianu tambu thalu, cetan zade yau kicine, tambu si zoom lu dia yau kicine suy. Seiku suya tu piya. Pa suya tu? Hello, seiku suya tu suro yuyu libe senaji duro gong duwa. Ma kaung ne seiti pshichin la, kaung ne seiti pshichin la. Ma kaung ne loka ma nijin la, kaung ne loka ma nijin la. Hello, koko ko sitan tuwa me. No? Apshi chok bidwa bhi soya. Kau no loka ma nijine, kau ne sikbe pshichine, suyin. Palo jam. Pshiong lo jamu me lura bobya. Hokala. Ke erali gu, miyasabhya shinguro miyaji, soma gede, teyada gu. Sera to surah lina uzinu dininya nalung tuhnya ya. No? Patut dek? Sera to, sera tua jin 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 poli. No? Hello, now so, didiya roga bimalal le lo beye. Iti wuk pali do. No? Iti wuk, iti, ito wuk dan horomu ilo sure. Si ananaga, si magadava jigo bian syau thare teyari. Dilo hora debiro jauh le pia, biasa pia dilo hora jauh le pia lo. Si ananaga nausau syau dah boleh, ayam bi wodo, ayam bi ato wodo bagawa do, idi medu dandi, mepia debiro ananda di idi ido tu dandi jana laya bai, ayam bi ato yakubio ado, ho ado deyaro ni, ayi o ade deyaro ego. Bagawa damya sabiya shinkoromya jiri wokto horomu agong iu wokto hore wokdan. Iti wokdan, di diago, di lu hoba ni, lu piore dia di sutare te. Ka arima setuka nipat te ka sarato de di lu limata, no? Arima now so, shenana shawlai de zangaga. Sarang wayadi watikhan nipino udawadayam Yo widagam widagidi babagam Kaha nipidam Kaumagam padipando to Moha niyadu muksido Muksido Ababhodari no bhikkhu Pautong-tang-bodhi-mukdhamam Yosa-sarang-wa-tik-tang-wa-nit-ve-no-udha-wa-dayam Vidya-gang-tama-yik-dwana Vidya-gu-pa-tama-ira-do Vapho-do-dari-do-bhikkhu Pautong-tang-bodhi-mukdhamam-di Dhamya-sabhya Orang dia aku cumpi dok si anak naga pilih dia sekarang. Serangwa jadi wadik tani beno udah wadayan suraga. Aje itu dia tuan ni dia cime pi pi, yan ni dia cime pi pi, tai ni dia cime pi pi. Ini biar dia berlayang ni dia cime pi pi. Suraga. Turu, uzin tu orang tu. Ni tanya dia arya boh liba. Liang, Tain, Yat, Tua. Ya, Mio. Liang, Tain, Yat, Tua. Adi, ya, bapak, Mio, si, do. Eh, Limiu, Lung, Ma, Lu, Pio, Rabe. No? Eh, Limiu, Lung, Ma, Yo, Widdakan, Widdakan, Di, Babakan. Ma, Gaun, Ne, Adui, Ri, Dui, Ni, Be. Pada. Ma, Gaun, Ne, Adui, Ri, Dui, Ni, Be.
ကောင်းတဲ့အတွေးဆိုတာကာမဝိတေငါးပါးယုံကာမဂုဏ်တွေနဲ့ကြံစီနေတဲ့ကာမဝိတေပြဘာဒဝိတေသူတစ်ပါးကိုဖြတ်လို့ဖြတ်စီးเนาะညင်မနှိမ့်ဆက်လို့တဲ့အကြံတွေနဲ့တွေးနေတဲ့ပြဘာဒဝိတေဝိဟိတဝိတေသူတစ်ပါးကိုကိုပင်ပန်းစီအောင်စိတ်ပင်ပန်းစီအောင်เนาะပင်ပန်းစီရဲ့စီအောင်ကြံစီနေတဲ့ဝိတေတိဒါကောင်းတဲ့အကြံတွေလားမကောင်းတဲ့အကြံ ကောင်းတဲ့စိတ်ဒီလားမကောင်းတဲ့စိတ်ဒီလားယောဝိတကံဝိတတိတိပပကံဂဟိနေတိတံအဲ့ဒီယုံညံ့တဲ့အကြံတွေကိုကြံပြီးတော့နေကြတာကုံမက်ကံပတိပန္နောသောမောဟနေယတုမုစိတ်တော်မုစိတ်တော်ဆိုတာအဲ့ဒီမကောင်းတဲ့အကြံတွေဆိုတာကိုယ်တဏ္ဍာမှာသိမ့်ပိုက်ထားရမှာလားဖယ်ရှားပြန်အဲ့ဒီကြံကလွတ်အောင် เนาะမကြိုးစားပဲနဲ့ကုံမက်ကပဋိပန္နောသောမောဟနေယတုတွေ့ဝေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါတယ်ပါတယ်တွေ့ဝေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ့ဝေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီအကြံတွေကိုကိုယ်တဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်လာပြီဆိုရင်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြံစီနေရမှာလားမောင်းထုတ်ပြရမှာမောင်းထုတ်ပြရမှာလွတ်မြောက်အောင်ကြံရမယ်ဒီအကြံတွေတွေကနေဆက်ပြီးတော့မျောမသွားအောင်ပါမသွားအောင်ဟုတ်ကလား အဲ့တော့တွေ့ဝေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့အဘဘောဓာတိသောဘိက္ခုဘုထုံတံဘောဓိမုဒ္ဓမံလမ်းကောက်လမ်းမကြီးကိုသွားနေတယ်ဗါတယ်ဗါတယ်လမ်းကောက်လမ်းမကြီးသွားပြီးတော့တွေ့ဝေနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတဲ့ဖုတ်ထုံတံဘောဓိမုဒ္ဓမံလွတ်မြောက်ရနော်မက်ဖို့နိဗ္ဗာန်ရဖို့အကြောင်းမရှိဘူး နေဖို့မိဘံကိုမရနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ယောစာစရံဝါတိဋ္ဌံဝါနေသိဏောဥဒဝါသယံဝိတက်ကံတမယိတ်တဝါနာဝိတက်ကုပသမေရတောဘဖောသောဓာတိသောဘိက္ခုဗုဒ္ဓံတံဘောတိမုဒ္ဓမံတိအကျဉ်သူသည်အခါခသိမ့်မိမိသဏ္ဍာန်မှာအခါခသိမ့်ဆိုတာသွားနေသည်ဖြစ်စေထိုင်နေသည်ဖြစ်စေ ရနေသည်ဖြစ်စီလျောင်းနေသည်ဖြစ်စီနောက်အရိယာဘုတ်၄ပါးလုံးမှာတကယ်တော့ဥစဉ်တို့တွေအိတ်နေတဲ့အချိန်ကလွဲရင်လို့ပြောတာပဲမှန်ပါဘူးလုံးလုံးအိတ်ပျော်နေရင်တော့တို့တွေသိသေးလားသိပါဘူးဒါတော့အဲ့အချိန်ကတော့သတိပညာမဲ့နေတဲ့အချိန်တကယ်တော့မောဟအလုံးစုံဖုံးလွှမ်းသွားပြီးတော့ဝိတက်အဲဘဝေစိတ်ကလေးနဲ့အိတ်နေတာဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာမှတတ်တင်ခါရိကပြုပြင်ကြံစီစီရင်နိုင်ခြင်းအလင်းမ
Akudo widete. No? Kama wide. Biabada wide. Wihenda wide. Wide bana miuro. Makaune ajan siri. Janda majanda. Janda dabo sodawa uzenu pyoge bibi. Uzenu dro wamro sika bema pyo. Eh, kau orang ini alam beli, uzen meji awam, uzen ni mian tu ni dalam lo, no? Piala lo, dia alam lo ni leh cini. Sebenar leh zakali cini leh cini, beha pu zanya. Zakali leh cini, zanya. Piala ni leh cini, adem piala ni leh cini, beha pu temari kau. Eh, belum belum piala piala sama, no? No tu kau lo, i, eh lah, i, eh lah. Paya judo, mami dece, lut dece, no? Mami lai lut dua lai ni, satu tu dah gombara, mami lai. Judo ni, kami ada ramadi, ujua juga. Tua bal. Takat lembia, dekha je, cha biro, ngah. Aku nasal lembia si betah, uzengar. Tumya dehu, kuwa dah bama mahuda, tumya u kuje na, keje na. Ena uzengar. Pertanyaan ini juga, pertanyaan juga, pertanyaan juga dipuzau me. Di ngah yude pertanggu, teluma ati sejuk bido, mayumi ab. Ngah cuza me, ekayu telulau ngah tadi lut doye, tika biasa, tika bido kaji ne cak. Tadi gong yude mabiu. Tua bala.
Oh, perancang ni dia buzor ni, siapa perancang Saudi ngau, nak uzin, apa tu mana sih tu? Aye, ada lo, gua gua di tanli ni yo. Saudi bi yo dua ramai. Dekawan, nakawan, nakawan, tunggu, tunggu, lihat yo pamian lah ro, besa bayi bi balam, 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 surat ti ni deh, dah lucu cara ro, mungkin no. Cuma dah bi me, yo ini ne, kamera lo mesti u. เจ้ามาถามเป็นแม่อยู่ยืนอยู่เองเนี่ยเขมรเราไม่ดีกูเนาะแต่แกก็ซาเล่มันเยี่ยมอู้อายุเนี่ยไอ้เช่นไม่ยาวกูภาษาการเราแบบนี้ยืนนี่ได้ไหมช้อนลูกตัวนี้ตัวเบี้ยน่าท้องยืนดีกว่าเราอีกตัวเราตมารีเก่าเนี่ยลูกเช่นมาอามาโน่แต่ตัวยืนนี่มันก็ไม่ดีซาเล่มเยี่ยมแล้วส่วนมันเยี่ยมแต่ที่ท้าจีลงกับเบี้ยน่ายาวตัวไปเลยหูซาเยี่ยมแล้วตัวเองเนาะกิสามสิบกว่าเป็นน่ายาวตัวเองส่วนเล็กอ่ะลูลูตู้ตู้ใจมันเนี่ย
ตัวเนี่ยเสียตัวกูไม่ต้องห่าอืมถ่าอีตวยมีเปลี่ยนมีตัวอืมถ่าอีตวยมีเปลี่ยนมีตัวเบลอมาไม่เอาอเจิงๆเปลี่ยนဝင်ล่ะเก็ดได้มั้ยเค้าจะรู้สึกกันไม่มาเปล่าเลยตีจ้าล่ะครับคุณน่ะอุเซนเนี่ยผิดสินตูได้หลุยเมียนป่าล่ะครับมาตูได้หลูก็တော့ล้มหยอกวีซ่าหมดโลเกษตรอยู่ไอ้เปลี่ยนเนี่ยแล้วเปลี่ยนหน่อยยากนะ ตัวบาดล่ะครับเอ้อล่ะเปียผู้เนี่ยโดดๆมาดิพ่อบ่มันนี่สิจูทีนี้ดิเฉยนี้มาปูพี่แล้วอเยจีเนาะเออเฉยนี้บามาสู้ผิดตัวไหนกูบามาไม่ผิดเองบามาผิดเองบ่เนาะผิดพี่สู้แล้วพี่ย่อบ่เนาะเนาะญาติในไงอนิทาญาไอ้ตัวนี้สิบาดตึกเสิกชะบาดเลยเฮ้ย ဘာမှမဖြစ်သေးဘာမှမဖြစ်ဘူးကိစ္စမဖြစ်ဘူးเนาะဖြစ်ရင်လဲပြီးပြီအားလုံးပြီးကြပြီအဲ့တော့မပြီးခင်လေဒုလို့ရမယ်အလုပ်လုပ်တယ်မလုပ်တယ်လုပ်ထားတယ်မလုပ်ထားတယ်လုပ်ထားပါဘုရားအဲ့တော့ဟိုလူပြစ်တယ်ဒီလူပြစ်ခြင်းဟိုလူအာမရဒီလူအာမရဟိုလူဝေဖန်ဒီလူဝေဖန်လုပ်နေလို့လုပ်ပါဘုရားဘုသူ့လောကဘုသူကြည့်ဘုလောကပါဘုရားကြည့်ဂျင်နာသလားဂျင်နာပါဘုရားအဲ့တော့ เมษวาพระศีกรมญาติก็สระตกมาอิญซงสระตกลูกอมีตื่นตัวดาล่ะฉิตาโรเนี่ยลั้นตั้วณีได้เฉยมากุตตนันมากามวิเด็ดติปยาบาทวิเด็ดติวิหิงตาวิเด็ดติผิดตาแก่ไปสู้ยินห่อไม่ผิดปูล่ะผิดล่ะผิดล่ะแก่ไปสู้ยินเนี่ยไอ้ผิดล่ะได้กามวิเด็ดปยาบาทวิเด็ดโกวิหิงตาวิเด็ดตุกู လက်ခံထားခဲ့မယ်စွန့်လွတ်ဖို့မကြိုးစားဘူးဖြောက်ဖြက်ဖို့မကြိုးစားဘူးဝိတက်ကင်းအောင်မပြုတ်ဘူးနောက်တစ်ခါအဲ့ဒီဝိတက်ဒီအကြံစီမျိုးနောက်တစ်ခါကိုယ်တဏ္ဍာမှာမဖြစ်ပေါ်စေရဘူးလို့အားချုပ်မထားဘူးကိုယ်တဏ္ဍာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အဲ့ဒီဝိတက်၃ပါးနောက်ကကိလေသာတွေကို စာထဲမှာတော့ကိလေသာကိုပူပန်စေမှုမပြုတ်ဘူးလို့ပြောတယ်။ဒါတော့ကိုလေကိလေသာကိုယ်တဏ္ဍာမှာကွဲကွာသွားအောင်မလုပ်ဘူးဆိုရင်ဒီလိုပြောတာ။နော်အဲ့လိုမလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတဲ့အကုသိုလ်ကိုကြောက်အောင်မလား။အကုသိုလ်ကိုကြောက်တဲ့လူလို့ပြောမလား။မကြောက်တဲ့လူလို့ပြောမလား။ကာမဝိတ္တပြာပါဒဝိတ္တဝိဟိတဝိတ္တဒီဝိတ္တ၃ပါးနဲ့သာခင်ဗျားတို့မွေးလျော်နေတယ်ဆိုရင်အကုသိုလ်ကိ
ကိလေသာတွေကိုနောက်တစ်ဖန်ပြပြီးတော့ပေါ်ပေါက်မလန်အောင်အပိဓာန်ချိန်မုံမှုနှိတ်ကုန်မှုเนาะဆန့်ကျင်မှုမပြုတ်ဘူးဆိုရင်ကိလေသာကိုပူပန်စေတယ်ဆိုတာဒါဘာလို့ဆိုတော့ကိလေသာနဲ့ဥစဉ်တို့ရဲ့ခန္ဓာနဲ့1000တွဲနေတယ်တော်တော်ကောင်းလို့စိတ်ထဲမှာတန်တရားတစ်လျှောက်လုံးအမြဲတူနေခဲ့တာလောဘဒေါသမောဟမာနဒိဋ္ဌိအိဒ္ဓမစ္ဆိယအဘိဇ္ဇာပြပါတာကိလေသာတွေမရှိဘူးလား အဲ့ဒီကိလေသာစိတ်တွေကတော့ဘုရားတို့ဥစဉ်တို့ 1000 တွဲနေတဲ့စိတ်တွေဟုတ်ပါလားမှန်ပါဗျာအဲ့တော့
ตะลุงนี่อ่ะอุเซนน่ะสาไปมากิเลสตาโกปูบันเสมุไม่ปิ้วดีสักะลุงนี่อุเซนก็เลยสาผัดไอ้ตัวก็ตะลุงติชาผัดเป็นไอ้กิเลสตาโกปูบันเสมุเลยน้าแล้วเจเจเปี้ยๆตัวเราก็ไม่รู้เปลี่ยนเปี้ยๆเนาะอัตถกะระฤาติกะฤาบาเปล่าล่ะเลยสรุปอกุอุเซนตัวเราก็ไม่ได้ฉิกขึ้นเนี่ยปกโกเนี่ยก้วยกว่าตัวมาไม่ได้ไม่สู้เองล่ะ ควยกว่าตัวมาอมตะไม่สู้เองล่ะเอ้ควยอ่ะมาควยอ่ะมาหอกล่ะตีควยရှင်ควยควยอ่ะมาไม่จอกล่ะไม่สู้เองล่ะเอ้ไอ้ใจแม้กิเลสตาแหละเค้าไม่รู้ตันนามาอเมกัญญีบีณีได้เตียเอ้อตัวเราก็รู้อกุเตียอ้าทุบีเตียนาบีส่วนกิเลสตาอมตะสู้เองดีกองนั้นงานเนี่ยอุตส่าห์ควยတော့มานะบ่ตบบ่ล่ะเอ้กิเลสตาควยกว่าตัวมาอมตะสู้เองเนี่ยดีตบอเลยပြောล่ะอมตะกระยาสานน่ะดาลิงาสานน่ะสกะลงนี่บ่เนาะ เออดิกิเลสตาก็ตันนาก็ควยกว่าตัวมาสุรุสู้ยิงปูบันตั้วกูก็บาลุสู้ตู้ควยควยတော့มาควยတော့มาเออตูเนี่ยอุตส่าห์ควยอ๋อลุกนี่บีสู้ยิงกิเลสตาปูบันตั้วบีเนี่ยสรุปกิเลสตาเนี่ยอุตส่าห์ควยอ๋อไม่จู้ซาบุสู้ยิงดีลูลูเปี้ยมเเละเนี่ยสรุปเนี่ยบาเนี่ยดิปกโกฮะมีครับเปียตั้วในโรงปอเเละกิเลสตา กามวิเดปยาวาทวิเดวิหิงสาวิเดนี่กูตะคาเเละตั้วณีตรงมาม้องถုံနိုင်အောင်ဖယ်ရှားပြင်နိုင်အောင်နောက်တစ်ခါကိုယ်စီပြမလာအောင်เนาะဒီကိလေသာနဲ့ကိုယ်နဲ့ထားဝစဉ်ဥစားကွဲအောင်မကြိုးစားဘူးဆိုရင်အကုသို့မကြောက်တဲ့ကောင်ဒီကောင်လူပြင်းမယ်တဲ့ရှင်းမလားအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားလေးပါလုံးပြောတယ်စရသွားနေတဲ့အချိန်နိသိဏထိုင်နေတဲ့အချိန်ဟမ်ထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာကာမဝိတ္တပြဘာဝဝိတ္တဝိဟိတဝိတ္
Tadi pecahanas bahawa nasik ni di wida sikit. No, aku telah wida sikit. Besik apa yang nyala? Hmm? Kudra ono tenik-tenik kusiku. Okey, kaji. Tenik om yang kemarin usah jibula. Alo, alo. Taruh kawam lo pilih ni. Hmm? Mana biar aku ya, no? Yang yudha lah uang kanan, taruh. Tuh dah kau ni sengaroh, mau bubiak, mau bubiak, no? Tenegong sauci jazama ulu piwa mabo. Aku biasa biasa guru mengajar. Tuan ni rombo lara segule mau tau. Thai ni rombo lara segule mau tau bi, no? Yan ni rombo lara segule. Leong ni dong, eh mau biar macam podomya kili dah si diule. Adik kama wide, no kama wide surang apa yang kama gongne patah dek acan si di. Siula, aku kemarin daye demi ye siwa ye lumu ye, no nengai ye, yim yuzong kemarin rumah. Tu ya acan ya, puban ya, siula. Kama wide de, ada kama gong ayong ni jibe, nameri yuzong luai terhara. Daye, tembiye, siwaye, lumuye, nengaye, cai jabio, era ayom eh. Kenapa lu? Tetengah cungtui ni ada ayom. Dah go. Awisa ni tenaga. Awisa gale amma mati yang pungtare. Tenaga le kenapa lu? Lensa bido cungnau tar. Cungnau taro. Aku kau buat ni dek, kau ni dek ha. Di daye, tembiye, siwaye, lumuye, nengaye, matui lu yang la. Eh, melayan setak tuja lo, kau mulai. Kalau melayan bulu kan yutai, bapa lulu melayan. Hmm, tua bala. Enak tua bala, betul leche lezura. Awis hati naik leche, no? Kuku kuku ayah yau cene, ye ye bajene, tempo jene, cuaca jene sura jauh, cian dah kanzi, no? Di ini mabe ku ye jizo. Tiada kau sama aku, ini bazar, di mana sama aku, ini yau tu, no? Kesian ni, di dekat segan ni, ni ayam ni kan, yo bi pasar kan? Tenaga le sampai jo, dah malu ye me dah om cie dulu lu, dah malu ye me, no? Kau baca, piak kau video, kau luzuan kau mahuk doa dulu lu, hmm? Hokelah? Le sampai ni ya? Bama mahu dengar dekana le tui jare ayung kan samu tetekli. Kamiya belau asuhan kau kau, kamiya mesti dia nak
Ramsi di luri belum ni balik. Tuhan itu ni mahu, ni mesti dulu leh paham sih. Nah mesti dia yang leh paham sih bu, tu mesti dia yang leh paham sih bu. Di luar sih alu deh, di luar mesti mesti dua gaya bi, naulu deh di jahin dua gaya dah. Jijer siap juga. Baik lo sura, awak sih pengeluaran taro, penyamai ni lah. Dekai aman dia aku mati. Enak tu orang luar, dekai luar me cawang, hubora ya taro, tamido, cilare, aku lu, puda, amyuman bawa kelima. Kau lautin lautai dek, aman kan song alu ku, song kan tai miao, pao miao, yuyu chun yu. ลุกทาได้มั้ยทาได้อารมณ์เนาะอี้จี้เลยเนาะครับอืมกูเนี่ยบาลุกเปล่านี่เลยสรอกโทรฤจีซุชิมูกุเสียเราพยาธิสกาลีก็ตึกเลยอติมูกินครับครับเนี่ยพอๆนี่เราเปล่านี่จ๋าครับอืมอะกูสรเองตะแกต้วยจี้เอริตะเย็นเตียรี่หานี้ตะเนี่ยนี้เนาะอันเนี่ยรี่หามะตะเนี่ยมะลามะชิ้นถ่ายส่องเนี่ยมา Oh, ngaruh aniri nilon ha. Tuma bah akang kue esang siapa sih? Masih lo? Hari aniri teh jauh siapa kau nak betul? Kau sih tema sih ni aniri. Enak tu waktu pe aniri lama sih lo. Di aniri leau ka cemi lo au. Kena kena. Enak aku kemeru. Wajah binya aniri lo. Ati binya aniri mereka. Kau contoh ni ada kau loga agliya di taie, demi ye, siwa ye, lumu ye, nengai ye, di ye kisah orang ha kau tu berana alok pie biro, kama wujud dene cingko, mana cingko? Dene dene kau aku, dene gong biasa saja, dene gong sepai biro cinga, bawa na alok kudo alok alok ni le cingne, di kama wujud dene behamia ni le, no? Biapa la wujud, turu aku. Nisal lusi, nyaman lusi, no? Turba sesiye, kosiye, ucian siri, oh, belanda pula, belanda bare, no? Elo, wira wira, turba gu kosi, napa peman siye, aw, nyaman nisal lusi diko, bare, elo, di mana? Apa sih miasonga kama wira? Kubora benda tu lusi ni juga, jawaran ni wira, ti, mabo dapat, todo mabo hulu lo. Macam ni no, mabah mulu lah macam ni. Ho hari baru ni jangan ngadu dah soi, no, labi dua. Eno di wida dongba di kutala wida lah, aku tala wida. Wida, eno aku tu di sura, tu di mian di lah siung ni. Cina lah siya, oh ni lo. Kau sejak mah pin di dia di hari, lekan cah mana pesa dia. Eh, kini dalam puan sini surat turun, nampak pan kota nama piambiro kanyi malah anggol lupa amare. Eh lo macuosan ni busoi di lumbi mana? Surat di sek lonely gu tontar aku, uzinya le. Tapi hoja lonely di to gu tuh korang ya, no? Di lumbi mana? Surat aku kemarin lu loka le macam, taie demi ye siwa ye lumu ye nengai ye cekok cekel lonely le lu rego. Pienai lulu kom lah, wuri yasi dia lulu kom. Kau lulu bawa ni mah? Kau bawa ni jadu dah. Emet dan cusa lah tuwa. Lu, ada lugu mesti itu mah. Nenek ni nak bawa gua meha, amai. Cusa lulu. Okelah. Toto tuha. Dike, sese mama cusi dia lulu cusa ni dah lah. Oh bukia. Pienai si pegaji dia tu. Kama wujud, jawara wujud, wujudna wujud. Di ni, bayi lulu, no? Tanya demi siwa, lumu ye, nengai ye, ke? Bayi lulu, no? Kuda demi itu aja lor, kama wujud. Tumia tahu demi jaya, jawara wujud. Oh, wajar ini, betul lor. Nee? Tumia tahu demi jaya, jawara wujud, wujudna wujud. Tanya demi ye, siwa ye di dalam, ko siwa ye ko jaro awmiya me. Ko ne siwa tu lah bi tuin ko tumia opya si sejami. Ni mana sesiapa? Naula. Hey, tanya demi siwa ye, lumu ye,
Di dalamnya, aku kemarin lumuh ye, berada di atas ini lumba jalan. Tu atasnya, kau atasnya, hamba kalau atasnya tahun hari tu ye, petanya dah jen. Lawi, eh, macam mana sahaja. Tuh bala. Oh, untuk itu, dari yang jauh dong jalan ni ada apa memang nengah malu, dekai. Naya kunjung atasnya, dah mahu hamba, hamba mewu ni atasnya di bawah itu mewu ni ada atasnya lain, atasnya di dalam dia rongge. Mata abu lah rongge. ตบอ่ะอ้อลุ้มสู้เอ้อกามวิเดยะบาดาวิเดยะอุยินาวิเดยะลุมุเยยนายไงเยปูซูบอนายไงตมะสู่ล่ะกูเนี่ยอศีบีเนี่ยเบ็ดกาจ้ะรอกูเบ้อศีบีเนี่ยกองนี่จาชุบมาสิเป็ดสีมาสิหึเนมุมมาสิหึเนี่ยดิเสิมสิบล่ะเอ้เอ้อไอ้ดิเสิมที่อ่ะเค้าไม่รู้จุดุด้วยกองจูปี้นี่ล่ะซูจูปี้นี่ ทีนี้ซูโจนี่ซูโจนี่ก็ผิดพอสิล่ะดีเสียดีเด้เปียตบไปล่ะเออเอาลงอุซุนุตรองเอาลงดูดิโกตันนามาโกสิจิไล่ได้คะเมษวะเปียอริยะบุตร 4 เผชิญနိုင်အောင်조사야မ조사ငပြင်းနေဟုတ်ကဲ့ဘာဖြစ်လို့ငပြင်းလို့ပြောလိုက်တယ်လဲဆိုတော့လုတ်တင်လုတ်ထိုက်တဲ့အလုတ်ကိုမလုတ်ဖဲမလုတ်တင်မလုတ်ထိုက်တာတွေနဲ့အချိန်ကုန်နေလို့လို့မြတ်စွာဘုရားဒါလေးပြောခြင်းတာရှင်းလားဒါပေမဲ့လို့조사နေတဲ့တားရဲ့သမီးရဲ့စီဝါရေးနိုင်ငံရေးဆိုတဲ့ကိစ္စတွေဟာတကယ်တော့တည်ငါအာယုံခံစားမှုတွေဘယ်တော့မှပြည့်ပြည့်စုံသွားတယ်လို့ရှိဘူးဘယ်တော့မှပြည့်စ
Eno kau ye lah sura, kau yang suan ni, kau ye kau mesti saya nak kurang saya nak. Jadi ye ga, kau tak nama poni deh, di sini jauh, di kiri nari jauh, hokulah. Kau, uzin hani dong ni mah, kemaru. Di kama wujud jawab dah wujud, wujud dah wujud deh ni, akhirnya kemaru tanam sih lah ye. Balu jam. Balau jam eh? Pian macam pian le? Sesuai ulu am luah. Tiada naio naio lajar lah. Oh, lau uzen cile de, yau lagi de. Tiada na beda cile de. Ini dia kapal bawa. Terus bayar sejauh ni jadi. No? Hulu lulu lulu sejari lulu lulu ni terus jauh dibawa macam tu. Tiada way mulu ba. Tiada way mulu ba. No? Eh, cila jangan ni dia. Okay. Terus bayar dah stok jauh. Dah jauh lah mesti ngah biasa cuma. Okay lah. Eh, okay. Eh, bayar dah ni dia kiri dah bayar bujau cakap. Okay, dah jinjang sih dia ujang dia. Nah, eh, kalau terus jauh deh nak aku jauh kau mandi lu lara. Okay lah. Eh, dia dia dah lihat dua-dua beranak ini jitu. Lama dua bulu rau biar, kalau ada ni leh macam sura leh ume. Jiro dah buat kemarau, kawang-kawang tini deh bungkur ini deh dua. Uzinga turu leh leh biasa. No, di luar malu deh kemarau ngapian sih yang weni. No, lu anda akan sih yang weni mah. Jina kala, dah bawa bawa dala. Hello, uzin udah rau kawang dua. Yang ni si mabeh pipi, tuan ni si mabeh pipi, Thai ni si mabeh pipi, Liao ni si mabeh pipi. Di kama wujud, jamada wujud, wihinda wujud, tiada ini yang pilihlah ye, balam. Kuda nama, lekan nama, la pesa biar. Ketan ni lomla beriya ni, ini kiri dago, puban si aw, nampak kuda nama, pilihlah aw, acuh ni de pugu kama, lomla beriya si dure, tania bi, tu sedi, ni aya, lomya aya. Nekbhangu se luthare launa shidu lo solai de. Ho. Dabha bala. Eno ku uzeno dabha bala lo gyo laga. Thawara chanda di. Pero yam. Dhari mashima yam. Yamayi. No? Thawara chanda pero ma yam. Di kine dhari mashima yam. Kine dhari shine dhe dhe bhe pye lo ma.
มันรู้กูเค้าไม่รู้ใจเนี่ยญาติดีเบดีเบดีเดียวขะดีอันเนี่ยดีลามาเว้ยครับพี่ครับตบไปล่ะขันธา 4 นะลูกเพียงลูกอันดาอะต้องไม่จ่าได้กองสุดาดีโกตันตันมาผิดบ่ล่ะแกได้กามวิเดปยาบาระวิเดวิหิงตาวิเดดีไม่ก้าวเนี่ยวิเดต้องมากูลักขันท้าพี่တော့เผ่ช้าบ่ไม่จู้ซาม้องทุบบ่ไม่จู้ซาน้าวตะพันเปลี่ยนพี่တော့ผิดมะล่ะอ้าไม่ทุบกูสวยดีลูกบ่าแหละลูกเพียงเมเอ้อตายะตะมีสิวายะบะลောက်จู้ซาณีจู้ซาณีดีลงไม่ลงได้ยินดีลูกบ่าแหละ နိုင်ငံရေးဘယ်တော့တက်တက်ကြွကြွသူလုံနေလုံနေဒီလုံမလုံသိဘူးဆိုရင်လူပြင်းလူဖြင်းပဲရှင်းလားဟဲ့ပြန်ပါဗျာအဲ့တော့အားလုံးเนาะဦးဇင်းတို့တော်ကောင်းတို့တွေကအခုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမသာသနာနဲ့တကယ်နိနိကကထိတွေ့နေကြတဲ့သုတ္တဝါအရိယသာဝကောတွေပြီးပြီเนาะလုံလဆိုင်ထုတ်ပြီးတော့ဒီပယ်သိမ့်တဲ့တရားတွေကိုဘာလို့ เป็นไหนอ๋อชูซาเออโยโยนี่อุเซนโนပြောတော့กามวิเดตนี่ญาวาระวิเดตนี่วิหิงตาวิเดตนี่ဆိုရင်ဒီမှာกามวิเดตကိုနိက္ခမวิเดตเนี่ยเป็นมั้ยဘာနဲ့เป็นมั้ยနိက္ခမวิเดตနိက္ခမวิเดตกามဂုံนี่อายุนี่ကိုสွန့်ลွတ်ခြင်းเนี่ยစေเนาะยုံထွက်ခြင်းเนี่ยစေဟုတ်กะล่ะဒါဝေးยုံထွက်ခြင်းเนี่ยအတွေးနိက္ခမวิเดตတော်ပြီဒီအလုပ်တွေမပြီးနိုင်တဲ့အလုပ်တွေ มาซ้องနိုင်တဲ့အလုပ်တွေတော်ပြီဒီကမကုန်းကလွတ်မြောက်ရပါပဲငါသွားတော့မြင်နိက္ခမဝိတ္တအာပြာပါဒဝိတ္တဗါလဲအာပြာပါဒဝိတ္တဘယ်သူတကူတယောက်မှမပင်ပန်းကြပါစေနဲ့မဆင်းရဲကြပါစေနဲ့เนาะဆင်းရဲဒုက္ခအပေါင်းကလွတ်မြောက်ပါစေဟွန်းဟုတ်ကဲ့အခုဘေးဒုက္ခအန္တရာယ်ချိန်ချောက်ဝေးမနေဘူးလားချိန်ချောက်မှုကလွတ်မြောက်ပါစေ เนาะอันเนี่ยด้วงกับปกปู่เมียเนี่ยแหละอันเนี่ยงิ้งจ้างจักบาสิอันเนี่ยก็ลุ่มหยอดจักบาสิไม่จ้างหยอดเตี้ยปกปู่เมียเนี่ยเบี้ยอันเนี่ยไม่กัดหนี้จักบาสิเนี่ยบดุตะยุตะวุตะหยอดมาโกแล้ไม่เป็นบ้านบาสิเนี่ยสิทธิ์แล้ไม่เป็นบ้านบาสิเนี่ยโกแล้ไม่ซินแย่บาสิเนี่ยสิทธิ์แล้ไม่ซินแย่บาสิเนี่ยอะปยาบาดาวุฒิอะวิหิงตาวุฒิโกยะกายกังวสีกามโนกาจอกบดุตะวุตะหยอดมาสิทธิ์ซินแย่โกซินแย่ไม่ผิดเสียหูแกถ
go so yin do rui ga vipassana alopa maya pa pa maya vipassana alopa maya ma pya vipassana be ya sa ma le so lo tatipatthan ga sa be ya sa vipassana be ya sa me vilete patati ti vipassana so ra vipassana athu a phin shu chi me vipassana ma ja lo pinya ba bi tatipatthan ma ja lo tatiya uzi tha Tadi uzi daro kama wite pola yin pola ma tiya me byamara wite phin ni yin phin ni ma tiya wiyinda wite phin ni yin phin ni ma tiya kodana ma ma kaung ne sait de phin ni da go phin ni ma tiya me da tadi patha hok bu yo a lo ti ti niya ga ni prathama ti aw chu sa da go ko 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 ta ni go mya sit phu da la lo khuna di me go le ma me u la e da tadi tiya twet tu raw kaung lo ngaro di bwa ma Di tangan ane cung tuh ika kelima, kuku kuku apa yang dikeh lila tungtad deh lu di, caca nana lu deh milu alu, matano, elok kuku dulu kudo sedio, cawu nawari mesiula, aku do sedio mesiula, elok tini deh sih, kota nama, di tini deh sih kelima kudo ri epsi mian ni dala, aku do ri epsi mian ni dala, jadi ini kau cing ni gua belu tung ni dale. No, lobha dosa moha ri ne atong cha ni dala. A lobha a dosa a moha ri ne atong cha ni dala. Ni dai si se ji no. Ero sip pai bi ro chi ngam ne eya tha dala be chi nga. Be chi ane be chi dwi ngu ba lo khe le. No, be chi ane be chi dwi ngu ba lo khe le. Sa tau sa ni di ma be lo sa ni le. Be lo dri chi ni dale. Ko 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 me ra tong ta chi ni ye. Ko dwen ta na ma. ผิดพอได้แต่เตีย
Madam Nain, ada pertama dari si bolu ada, masih ni bu. Dari lene kau sana makam sana kamu guna pasal dari poni ini poni mana tiap. Tiap ada wujud banyak jodoh di ne, tiap ada di ne poni ini poni mana. Wujud ada wujud di poni ini poni mana. Eh, di wujud tu mama pihte ne aku dalam wujud di gu poni bilu tiap. Tu nak asal lagi dua mana, yatam je ne orang cuci. Jadi ada lah. Kalau sejuk sejuk, polu poma nak kata ti ti nabi. Oh, dah aku dosa ibe poni biami lo ti nih. Ti sejuk sebi tua bawa umla. Tua baru. Eri nak kata ni, tadi petana bawa na, wibawa na alam neciro. Kamu wida di polu go, di polu wida mier lah. Oh, sabi, no? Yang mana wida go mier lah? Wida wida go. Eno bejian si popo, popanya si dia, si bi. Oh, loga mah si si bi mah si dia. Oh, eno ku ku loga ku jiro, ku yoga ya nubat na yoga ni jiro, yoga ya di le, si bi lo, jadi lah. Yoga ya yoga ya yoga ya yoga ya sura, thawra di ni di mian ni dia lah, si bi ni dia. Chilai, satu lai, jam yo. Aku senyai tu no, aku uzinu orang jaya ni di dia dia mie orang ni dah ti tabi dah dulu kan mal, elok ti tabi dah u, nukah biar ni ni, berat helai, kanar helai, no, aku kanar ni ane cila, aku ngaruh thay ni dia diu dia ni ha, sa thay ngaza ngaju ni, aku ju ni, tu deh la, orang diu ka apa dia, asa cutan, malu tak? Eno ingat dia nama lo larungas yone aku yone, aku yoga apa pihak tua bi aku yoga satu tu, tapi di yone berkemaru ibiam mana, di yone ibiam bah mana, eh aku yoga kena nisyu lule, kuna ayoga aku yolo jenule, nalung tu no, no, mepo nibang surali udah yang pihak jenah. Jadi kalau di lompo zonji peji masih ini mau ini lu cai ni mah yang memu mahu, hmm? Si anak na, ya na si dua le dia, no? Biar bi senjengi aw. Si anak na kan doa mandi dalam simpong na kalu tu si anak simpong na, no? Simpong na kan mantau dia kalu, pada ya. Mana dia anak-anak memang cibu lah sudah. Wah cibu dah bawa kongde, meni mena bawa lara, si menta, no? Negeri lain ni dek kongde lule, si ma, si si anak-anak dekai. Elo kongde iya lara bogo sudah. Alung bodoh dah si dapok. Elo mancibu deh, elo jire mami na cibu deh, hobi. Elo jire mami mena li haji lejo. Memena mabau lah kuah mili. Si anak-anak manci do, mana mah betul bongpol. Si anak-anak bong, tapi mana ha anak-anak lah. Tapi mana biar mereka ha anak-anak. Oh, hah? Aku ayam yang manci ini tuir do, no? Eh dia lagi biar lagi, anak-anak membeli beli kuasa, dia dia biar dorang macam tu. Esok mesti tanya ni anak mahu. Nampak ha, yang mana sih biar dogo. Pertama tengah yang nanti nama, yang mana bawa ngaya. Apa ini ya bukuri jiwitara. Salah banyak peritam peritam pada. Tapi ayat dalam naroma, yang mana bukum ayat titam bukuri. No, semua zon bukuri. Peritam peritam pada suraga. Di kana ayat ada dalam desa perisa temu pada yari ku sabi jangan ini tinju ni ada mahupenek. Kana aku nalung tu ini panca timian biru tu kurang le pan panca jadi le tu miao le sisi le le tiampio biadat de kong engar ini pisau na peridam bira pada salah banyak abinya coba no sidobriya tu belas si jani le di depo beni pada sibi fomari alung le pianci na ini depan saya ku depan toda edi wira. No, apa ini ni pisau ni pukul so, tekan pukul lagi juga. Time ni, ngaya juga, liat kuza kuna yatah.
ตะบ้างก็ศีอานันนามาปาลุไม่ผิดเนียลွတ်တော့ฉันทาไปเลยไม่ยุ่ยศีมากัตตะบะอานันนาปาอ่ะไม่รู้ไม่ยุ่ยเออเบี้ยยะหันเนี่ยวายไตโดเนี่ยศีอานันนาแท้ไล่ป่ะ เออศีมากัตตวะตึกยินดีราเนาะศีอานันนาเนี่ยศีมากัตตวะศีมากัตตวะဆိုတာလဲအဲ့မတန်အထက်တန်းကြတဲ့မျိုးຫນွယ်ကနေလာတာတိတ်ချမ်းသာတာပိပလိလူလင်လိုကနေလာတာဟုတ်ဗျာเนาะအဲ့တော့သူတို့အကျင်လင်မြန်းတဲ့ယောက်ကဗြဟ္မာပြည်ကလာတာလာတာကိုကအတိတ်ဘဝကဗြဟ္မာပြည်ကလာတာလူပြည်ရောက်တော့လေဒီငါးပါးရဲ့ကာယုံကာမဂုဏ်တွေတတ်မဲ့ခြင်းမရှိဘူးတိတ်ချမ်းသာတာကြည်ကြည်တဲ့ချမ်းသာ เออไอ้งาเมิ่บมาไปซะแล้วไม่รู้จริงผู้ชวยยกชวยเซนยกตะคู่บะเด็งเดเนี่ยตะคาเด้ลุกค้านทาบิอคันเนี่ยพั่วทามิบะเรียลาတော့เดี๋ยวลาตื่นอยู่มั้ยสรเอามาตูเนี่ยปารมีปิ่บแฟกปิ่บแฟกก็ရှိดิรอไม่เลยชวยยกแค่ตองละนี่ดิเออเนี่ยยกยะเมงลาส่งไปปังกงชาไอ้ตาตรุเนี่ยเอาเนาะญีมะมองนมะเนี่ยเอาต้วยจ้ะรอเป็นเนรุสรจนอมุมะไม่อยู่จริงมาวูไม่อยู่วูโลซาซาเปลี่ยนไล่ตาอเปลี่ยนลันซาเยดิตัวไอ้ตองเยอ สิทธิ์ม่วนซาวูกามกุลอุบติสิทธิ์ม่วนซาวูเออหมองนี้ตะชาตะหยอกชาอยู่ว่ายีเดเตียละนมะดิโลเว้ยยีเดไอ้ยีเดซานะซองโกลั่นตวาเดเนยอกกะตะคาเดเปลี่ยนเปลี่ยนยีปิเตียอกเปลี่ยนไปปิ่ดเนาะลุ่กแจ่นปิ่มงคลาซองไปไล่จ่าတော့ดาใบเม้บะลุ่มะตรุเยไดฐานมาเป็ดเนยอกต้วยเดคาจ่าတော့ตะหยอกตะหยอกอเปลี่ยนลั่นป่วนๆลินๆเปียวจ่าปิ่เกมิบะดิสิทธิ์ช้านตาอ๋อโดรุนี่ไล่เมมองนมะโลเว้ยหนีจ๊ะซูสู่ปังกงเลย
ลาจีนก้องจีนเนี่ยปี่สงเนี่ยရှင်มากัตตปะมะทีเมียจีเมษวาพะยาตาธนาတော်ကိုဝင်လာတော့လက်တခါလက်เมษวาพะยาကိုยีมันပြီးသင်္ကန်းကိုသင်္ကန်းကိုလာအဲ့ဒီဝတ်လာတဲ့သင်္ကန်းကြီးသူကသင်္ကန်းတုံးတယ်ဒုက္ကုတ်သင်္ကန်းကြီးအပေါ်တင်ပြီးလာတယ်เมษวาพะยาလာကျူတယ်ကျူပြီးတော့เมษวาพะยาဒုက္ကုတ်သင်္ကန်းเนี่ยလဲလိုက်လဲလဲလိုက်အဲ့ဒါတော့ဂုံเนี่ยပြี่สงเนี่ยကိုရောကြီးเนาะအဲ့ဒီဘာလို့
ရှင်အနန္ဒာဆိုတာလဲတာမညပုဂ္ဂိုလ်မျိုးမြတ်စွာဘုရားရဲ့ညီတော်မြတ်စွာဘုရားနဲ့ရုပ်ရည်တော်လဲတူတယ်အရင်မောင်းအဖြစ်နဲ့မတိမ်မရင်တူတယ်လို့တော့ပြောလို့မရဘူးမြတ်စွာဘုရားနဲ့အကုန်သွားတူလို့မရဘူးနော်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားနဲ့ရုပ်ချင်းဆင်တယ်အရင်မောင်းကလည်းမတိမ်မရင်နော်ညီကိုလဲတော်နေတယ်နော်အဲ့ဒါလို့ဂုံဘုတ်တွေနဲ့တိတ်ပြီးသူတို့သာသနာမှာလဲမြတ်စွာဘုရားရှိတဲ့တက်
ก็นี่ส่องๆตั้วซะရှင်มากะตะบางะเล็บผ่องตีพี่တော့ญาณน่ะไม่ทีเนี่ยจริงๆอ่ะซู้ๆนิดๆเปล่าเสียฉิละเลยสมัยตัวเล็บผ่องนี่ตีพี่တော့ตู้ตังงายันน่ะติญญะมาภွေเลยหีซอนนั้นน่ะเตี่ยวป่านี่เลยนะปุ๊กซอนนั้นน่ะเตี่ยวป่านี่หีซอนนั้นเนี่ยรู้ตัวเปล่าญูซอนนั้นเนี่ยสรุปกิเลสตามะกုံนี่รู้บาผิดเด้กิเลสตามะกုံเปล่าเสียนั้นน่ะแหละตีดิถ้างาหนองๆยีอเปญลันลีซ่าได้ปกโกนี่สรุปว่าเปล่าไล่ดิโตตังงายันน
no, tuajin, yachin, sin, degero, zinjan, shouchin, uberana, tabi tu lumi. Juzabe me, alung di bida, yadala. Si anana bechin yadwa. Ayong tekan ni, no? Ayong tekan ni do, nga kanaro nauma, tipe mane bi kanani le, kana sarom. Erong ngale, lautin dalau, lumi dawe li, no? เสียตอดตาบันดักขังก็แลชื่อเนาะตึกพี่เนาะจี้ๆเจๆโดดาผิดชิมไม่จี้ไม่น่าผิดชิมปูซวยชิมเนาะไม่ผิดป่ะตริละไม่รู้สิเว้ยเนี่ยขันธ์กูยุบติยาจี้อ่ะยุบเนี่ยนันเนี่ยสรุปอะเปญละตั้วนี่จ้ะยุบตึกเป็นมั้นลายเลยญาณก็ไม่ไล่ไหนเนาะดีรอขณะรอนาอุ้มมาผิดมั้ยสุบิตริไม่รู้สิเว้ยเนี่ยเล้อุ้มมาเว้ยสรุปเลี้ยวอุ้มกินเส้นไล่จ้ะ ก้าวเนี่ยก้าวเนี่ยแล้วไม่ถี่ได้อูจ้างเนี่ยขันธ์กูเนี่ยแล้วไม่ถี่ได้อูฉิเราเนี่ยมีจีเนี่ยแล้วลุกขาซะอ้ออริยะบุ4บาลงอ่ะลุกพี่တော့มาเล่แม่เล่โหยาตัวสุโลจินังก็ เออเจี๋ยยิงเปียวโลเจี๋ยยิงน้าถองเนี่ยได้เฉยมางาจ้าบูวีซาเว้ยงาตีบีซาเว้ยโลปอปอซาซาไม่หนีไล่เนี่ยเนาะอะคู่ทีมาตลอดๆโนสึกโกเปลี่ยนเนาะมั้ยส่วนอะคู่นอกไปอีจิได้กิษาล่ะเปลี่ยนมีเนาะโดสึกโกโดเปลี่ยนเอาได้มั้ยลูกสงผัดโลไม่เอาล่ะเออสึกแท้มาดีกิเลสตาเนี่ยลาโลไม่ผิดหูไม่ลาเอาโลจูซาတော့มั้ยจูซาတော့มั้ยส่วนดีสึกโกบาแน่เปลี่ยนมั้ยเลยอืม ตริปัญญาเออต้วยไล่อะโลตริฐาวริยาสายปัญญาเนี่ยจิเปลี่ยนเปียวตริฐาวริยาสายปัญญาเนี่ยเออตูจงเปียวเห็นที่3มานี่ยะมาละตริยะวริยะเยปัญญาเออตริสีตรองโลขันธ์กูกัดทาเนาะอะคู่มีนี่ล่ะเวยุทธยาเตียนลานาตรงอ่ะยุคอะคู่ ชีได้ล่ะเอริยุคไปยောက်ตัวเป็ดตัวแกบีเอริยุคก็อจ้วงจั่นเลยไม่มาจั่นหูล่ะไม่ได้ครับนะลงทวินเนาะนะลงทวินเนาะหึยุคสู่ดาผิดไปยินผิดตัวเลยผิดไล่ผิดไล่อสาทูล่ะดานโกยุคล่ะครับพอผิดตัวเลยยุคก็บ่าไล่ล่ะรอบ่ามาจินักกะล่ะดาภิยินอคู่ยุคเนี่ยไอ้เปลี่ยนญาณมาล่ะ ดาเมนไอ้เปลี่ยนเนี่ยดีหลูฤดีไม่รู้หลาร้องอ่ะแกดีหลูฤดีครับจีนักแกล่ะดาเมนดียุคดีนันดีขนาดนี้อ่ะอเมญเป็ดได้ซะผิดพี่รอผิดพี่รอดีรอดีขนาดกูจี้มามาอเนงเหงมามาเมยเว้เนี่ยตูเนี่ยปัดแต่เสร็จเลยล่ะได้อายุนี่เห็นไหนมามล่ะเห็นครับไอ้กูเค้าเรียกงาบ้าอายุกามกุ เอออุเบนนัมเมตัตถะราตายีตมียีสีวายีลุมูยีไนกันยีเปียเอริยีนี้โลตัตถะราอายุอายุโหละขันธะราดีขันธะหอกะล่ะเออกูเค้าเรียกขันธะยีเปอะกูณะลงต้วยจิไล่ตาเตียลานาตรงอ่ะเอ็งอ่ะถั่วลาราดีหลูฤล่ะเอ็งเปียนมาอ๋อดีหลูฤล่ะจีนักแกล่ะดาเปียดียุคดีนันยีอ่ะผิดไปยีเป็ดนี่ล่ะกูป่ายเนี่ยขันธะละไม่ป่ายเนี่ยขันธะ เออมันไปเนี่ยขันธ์ตะเนี้ยเพียงอัตตะละอนัตตะละอะเยจี้บิ๊บอกูเปล่านี่แหละตะบ้อก็อนิจจังตะตะกูเปล่านี่ล่ะมะหูหลาโรงก็ยุคนั้นเนี่ยอะคู่ถ่ายนี่ได้ยุคนั้นดูดีล่ะดูครับอะคู่ถ่ายนี่ได้ยุคนั้นเนี่ยไอ้เปียนไม่ยุคนั้นดูครับดําเนี่ยโตมาเล่นสุบเล็กไก่ปะเสียอนัตตะสรุปอะไร อไซอะเคติเมียนี่แหละไข่กะนี่แหละอย่าบาตะคู่มาไม่ရှိဘူးอนัตตะตะตะบาลาโลตีลาจีนนี่นัตตะဆိုတာခင်ဗျားတို့မြန်မာလိုဘာသာပြန်နေတဲ့အဆိုးမရခြင်းတက်တက်လောက်မဟုတ်ဘူးเนาะอัตตะမဟုတ်တာอนัตตะလို့ဥစဉ်ရှင်းပြတော့ဟိုဥစဉ်ဒီလိုဒီပြောတဲ့အခါတချို့ကြီးတယ်အဲ့ဒါဘာလို့ဆိုသဘောမပေါက်လို့ကြီးတာတကယ်ကอัตตะဆိုတဲ့စကားလုံးကမြန်မာလိုပြောရင်อไซอะเคติเมียပြီးနေတယ်ခုဥစဉ်တို့တော်အောင်လ
ဘူးလားအဲ့ဒီဆွဲအားလုံးရှိတယ်
Ya, wabi bedo mau. Oh, ini biar mabok. Wabi maro ini biar. Betul, enggak ini biar mabok. Ho. Ini enggak dia ulu lah, memimula. Enggak mesti ulu itu. Di kan aku itu, ada lu kenara. Baru kenara? Ada lu. Itu demak dari karya itu orang itu, ada mahu babu lu, miau periye ini nebiani ya. Tuh, ada periye be. Di miin bawa mana, itu orang itu, nyangga. Kau bayangnya, kau dah bawa mana, kisah bima. Siapa? Enak kena namunan lepel aja. Ateka, tuh orang tu lagi tu ngah, ayat tu lagi tu ngah, yuna aku sih di lah. Aku yuna ini biar bama lah. Di cek kelihatan biar senja. Ateka yuna sudah lemah sih dong. Aku yuna ngah mien lah. Di yuna sudah yulu le, mienau. Bahasa di yuna ngah le, mien biar terdapat sih biro, biar ni lah. Enak di yuna ini biar bama lah. Mampu aku, dia tu ngah sudah bermele. No, si anak mana sih dulu eh? No, mana ya ha anak nala? Mahu, tapi di abian masih ni dah anak nala. Abian halu lebih halu, mahu. Tapi abian anak nasi, ateh ya anak nama mahu. Fokuslah, ateh ya anak nasi le abian ha anak nala. Mahu. So si anak nasi surah akoh bersih. Abian le yudia, ateh le yudia be si yuji. Siapa? Di yau mimpi mah hoyo biarlah. Di yau mah mien hoyo le. Di yau mah makan hoyo le. Jina kela, dapat apa dulu? Elo alu, kau yau kau nang kau kena wibasa nanya nanti lain. Di yau nang kena kau apa? Pih biro, bade sal. Tada duga bade salu biar ni dah. Ujono miena oni jah. Pih biar bade sa, kena maya bade sa, mojaula. Nalau tu yang jilai. Tegero di yau jinan sura kena kau apa? Akhoda tak bersih. Jadi orang doa senyap jen tersaga aman dia, no? Siapa amian mabian dah terasa, pilai, asatu lai, pilih ni dek doa tersaga tetek senyap tetek bersih ni. So, elu niem bau doa ye, di baga tu net tersaine kama wira biawara wira wira wira. Naum lah, amian kafir pelai. Ngama mesti ngada sura, cina dala, ngaku mama mesti ngau sura. Masih u, elok ngaku masih dahu niannya dah pau twenty million dikira dah demi demi. Elok ini wibawa dah niannya ni, dikira dahu nampak panjang apa sih awu jual dah pokok mana? Yosa serang wadai cawan ni dino udah wadai tayang, beci mepi pi de, tua ni ni, cai ni ni, ya pi ni ni, no, liang ni ni, beci mepi pi, wujudkan, tapi yang jualna di Poni dek, kama wide, biawa dah wide, wide lah wide dek. Ut karai balu lah. Pesa naya, mountu naya, cuda, cuda ame. Dilo cuda api ni ye. Tadi do, tadi kong ne pisong bi. Wibadana nyana, tegelu ni ye. Tipu kodi, ni pangu nyun ni dek buku. Pangu nyun ni. Tapi nyun ni, dulu ni pangu Titan ni buku. Siapa lah? Dah soe di bedu ka ania dia, alun lunai mulunai. Jina dala, tapi belu jang dia simsi. Tapi lu ang lulu ya meya. Tapi mimi yo yo bobo sada ni jamla lu ang juzam. Juzam itu, dekat tu orang tu tunga melene apa? Terita. Jina dala, jambio. Terita, waria saya jinanya si. Cilai tu dekat si dia yudiane. Yuna nampak ni desa si dila. Masih doa ini, dia yang nak jauh aku kongkong tibi soin, dia baca luar mana ni, ajaan siri, lazia jauh, siro, dharma di bogo ni, tadanane titan tu, no, neba mepo, miamau piunain tu, okay lah, ero, mabienji dia tu, no, temye tujuan tu lo, solai, siapa lah, ero, bogo bogo, lu tu, lu tujuan, lu mom siche. Dah mau tu naya om juga, okelah? Di luar malu tu ye, ngabien ni je. Siapa lagi? Jauh mewah mewah biar we ni dah, dah ye tapi ye biar lagi, siwa ye biar lagi, naya ye biar lagi, we ni dah, tenar le awyang ni dah. Elok tak kenzi lah, jonzi lah, jonzi kuah. Elok tak kenzi kenzi soin, kosi kuah soya. Kuda nama macam pih dene dia, macam pih aw mau tu naya. Pih dene dia, pih aw ya juga, okelah? Elok tadi. Waria binya, ada sedih di doma. Seiko luancung bime, seye, akau zong apomo.
ဟောဟိုဘက်ကလောဘဒေါသမောဟဆိုတာအခေါ်လာရန်သူလားရန်သူပါဗျာဒီလိုပြအဲ့လိုဟောထားတဲ့တုတ်လက်ရှိသေးတယ်ဒီဣတိဝုတ်ပါဠိပေါ်မှာတကယ်တော့တဏှာဆိုတာကိုယ့်ရဲ့မိတ်ဆွေချင်းနေတာရန်သူเนาะမိတ်ဆွေအတုတဲ့เนาะတသက်လုံးပေါင်းလာပေမဲ့အနိကဆုံးရန်သူပဲအရေးကြုံလာတော့ဒုက္ခရောက်ဒုက္ခပေးသွားတာသူရှင်းသလားတကယ်တော့ကိုယ့်ရဲ့ဥစဉ်တို့တော်ကောင်းလို့ရဲ့တကယ်အဖို့မောစက်က ตริฐาวริยสัจปัญญาเนจิอารมณ์ดีพี่เนาะเออตริวริยปัญญาเนจิไล่တော့ขันธ์5ประอัจฉิโชยยุทธยาเนี่ยยุทธน์อารมณ์อ่ะผิดไปเองแกผิดไปเป็ดตาบาติสสาตีเนี่ยญาณก็ไม่ก็ติสสาลายดิบะกามวิเดผยาวาติวิผยาวาดาวิเดวิหินดาวิเดဆိုတော့ลွယ်มาได้อาจารย์สิริลาออกมั้ยล่ะตีรากะไม่ก็ติสสาลายนอกขันธ์5ล่ะรากะ ဒိသဗနချက်ကိုင်းအေးကဲဒိသလေးချက်တပြိုင်တည်းကိမ္မာသာလီရင်တန်တရာဝတ်တွင်းကလွတ်ကင်းမှာဖြစ်တဲ့အတွက်မမိတ်မလျော့မပေါ့ဆသောသတိမလျော့သောဇွဲလုံးလာဝရိယလက်ကင်ထားပြီးတော့ဒီဘဝဒီခန္ဓာမစွန့်ကြခင်အချိန်မီဒီတန်တရာဒုက္ခကလွတ်အောင်သတိဝရိယပညာအရင်တည်ပြီးတော့ကိုယ်တန်တန်ကိုယ်စိတ်မှာမဖြစ်ပေါ်သင့်မဖြစ်ပေါ်တတ်တဲ့တရားအလုံးကိုအပီးတိုင် มองทุ่งနိုင်အောင်조사자ဆိုလို့လေးစားစွာနဲ့တိုက်တွန်းရင်ဒီညဒီညနဲ့나자ဆိုကဲအလုံးဆယ်မိနစ်လောက်ကိလေသာမောင်းထုတ်ရေးဝိတ္တ၃ပါးလက်အောက်ကလွတ်အောင်조사ရအောင်ပြင်မလင်ခွေထိုင်ထိုင်ဒုဒုတ်ထိုင်ထိုင်နှစ်သက်သလိုထိုင်ပါသို့တော့ခါမမထား ကောင်းမမထားလက်ဘဝနှစ်ဖက်ရှေ့လက်မထိတ်ချင်းထိထားမယ်အရိယာဘုစိတ်တိုင်းကြရင်မျက်လွှာလေးချနာသီးစုံမှာတတိကလေးလေးဖြည်း ဝါသယံယောဝိတ္တကံဝိတ္တကိတိပပကံကေဟနိတိတံအကျဉ်သူသည်သွားစဉ်ဖြစ်စေရက်စဉ်ဖြစ်စေထိုင်စဉ်ဖြစ်စေလျောစဉ်ဖြစ်စေဝတ္ထု
kama kileta kama sore kama rohu mebido yongyane jengu jensine i tome gambani pano to moha niya tu mosido apa hoda di nobeku hodong tamo di mokdaman eri macian di macian dak macian ade yari cian ni de oku langgau lama jigo tuan ni de tui wi de du de mai mene du tu duwa mepu ne ma taitangu yosa sarawa de kawa ni de no udawa tayam witekan tamayi tuan na witekku tam Widyaku patamirado Bapodho dari nabiku Bodho tambo di Bodha mandi Jembogo hai Yen nizim chisi Thai nizim chisi Tuan nizim chisi Liao nizim chisi Tipo lare gama widyat Jambana widyat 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 di Eli widyat di Go pekwa bido Widyat dego chose nyeze Nauda pampiyan bido mafye poze jenga Miyato gomne tari wuriya pinyari ne Maungto bido choza nide boku ha Nibama mwiliyo nide dwe mepu taite boku Tegero yimiyato bawaku piore boku ne Yungyato bawaku piore boku tamabe sikalima ตรอกาวโนสิกขามิญญะฉินเนอัตตังสาเตยอกผิดฉินเนโซเรสิกเนจูซายอัตตังบวะอัตตังเตยานี่กูไถไถตันตันยามาเปอัตตังสาผิดเตตะเกอันตะพุทธุสิกันนี่เนตุไมติปโยเรกามวินเตปยาวานะวิเตวิหินตาวิเตติโยมาริไปปโยราโป ငါဘာအယုံကာမဂုဏ်လေးနဲ့ပြောပြန်မာနာဝိတ္တေသူတော်ဘာကိုဖြစ်လို့ဖြစ်စီလုတ်ခြင်းနဲ့စိတ်တည်ဖြစ်စီလို့တဲ့အလုတ်အကြံလေးနဲ့ပြောဝိဟိတာဝိတ္တေသူတော်ဘာကိုပင်မအောင်ကိုစိတ်ဆင်းရဲအောင်ညံပန်းနှိမ့်စင်လို့တဲ့အကြံလေးနဲ့ပြောအဲ့ဒီပြောပုဂ္ဂိုလ်ရာမြတ်သောဘဝနဲ့မထိုက်တန်ဘူးတဲ့အဲ့ဒီပြောခြင်းတာဒါဗျ ตรองโนสิกขายุญญะนี่ยุญญะเนี่ยสิกยุญญะเนี่ยบวชได้มาเว้ยนิมนต์ตั้วจักมาเว้ยเมตตาบวชเมตตานิพพานเมตตายินชันหมู่มาไม่เหลียวได้สิทธิ์ปัญญ์ชินนี่ฮะเนี่ยพุทธังตัมโพธิมุฏฐมันติเอริแม้ผู้นิพพานเนี่ยตะเกไถตันตุขึ้นดิอยัมปิวุฒโธอยัมวิปิอัตโธวุฒโธมกวะโธ ตะวะดาอิติเมตุตันติเตะตะบี้ดอนี่โลก้องๆนี่จ้าละหยาบาเรพะยาเตะสุบี้ดอฉิมากัตตะบะอี้โกเปลี่ยนช่องตาฌานนาละกะเอรุรุตะกะตะมะดิอาโลสิกะยุญญะนี่ยินสิกะนานี่ยินดิล้อก้อโลโซเรไตเมเนาะนะจ่องสิกะยุญญะนี่ยินยุญญะหมู่นอกโก ခါနဲ့တောက်ကောက်ပါအောင်လိုက်သွားကြရပါဒီဘဝကလေးကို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 တကယ်တန်ဖိုးထားရင်မြတ်သောစိတ်တည်းရအောင်မွေးကြမြတ်သောအကျင့်တည်းကျင့်ကြမြတ်သောအကျင့်တည်းကျင့်ကြဓမ္မမြတ်သောဘဝနဲ့ထိုက်တန်သူဖြစ်ပါအဲ့တော့ယုံညာနဲ့တွေးမှာပဲပြောနေပြီးတော့မြတ်သောအကျင့်ကိုမကြည့်ရင်အဲ့ဒါငပြင်း ကြည့်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လုံးလာဝရိယမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြင့်အားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နှုံအားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်စွာဘုရားကတော့အန္တပုထုဇဉ်အုံမတ္တကပုထုဇဉ်ဒီပုထုဇဉ်ဒီဟာမောကပုရိသောတုစ္ဆာဒီလိုပြောပါတယ်မဲ့ဖို့မှအရှင်ဤပုဂ္ဂိုလ်အသုံးမကျတယ်လို့ဒီလိုပြောတယ်အဲ့တော့တော်တော်ကောင်းလို့တူ Tutawa Ariya Tawa Kwa Miyasa Bhyaya Yaku
อมอเมียซ้องดออซ้องมาริยาชิทาเดปวะมาอเนตตาระเมเนี่ยเอริกามกุอายุนี้เนี่ยอาชีพไม่คงสิเนี่ยกามวิเดพยาบาลวิเดวิหินดาวิเดวัตถุกามอิเลบากามะติโลပြောวัตถุกามဆိုတာအစင်းတန်းအရတာအထီးတွင်းဆိုတဲ့ကာမဂုဏ်တွေကိလေသာကာမဆိုတာခင်ဗျားတို့ ตั้งไปทางเนี่ยโลภโทสะโมหะตณมานะทิฏฐิกิเลสตาดิไอ้กิเลสตากามวัตถุกามฤเนี่ยเป็นมุ่ยเหลี่ยมนี้เองออกตันสาเนี่ยหลุดพิ้นหลุดพิ้นหลุดอหลุญญ์อัตตันสาปกปุริกะไอ้กามกุณีกิเลสตากามวัตถุกามฤโหอภิไตส่งขวาไหนออก ยันนี้เซมมาละกองไถนี้เซมมาละกองตั้วนี้เซมมาละกองเลี้ยงนี้เซมมาละกองฉิ่งไดฉิ่งไดจูซานี่ดาเด้เอ้อเนี่ยต้อบวชมาเปาะเลยดูเด้ยัดแต่ปั้นไหนเนี่ยไถ่ตันตัวเว้ยเออกูบวชกูปั้นไหนกูกูอยากตั้งไหนจักบาสิตะดิ